mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa pologalamu yathu ya tsiku la lero. Pa pologalamu ya leronso muli ndine malo anu Pinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu area 36 ku Lilongwe. Komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga uno. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Pa tsiku la leronso tikhala ndi nthawi yophunzira kuchokera ku buku lopatulika. Koma monga mmene tamvera koyambira kuti pologalamu imene amatipatsira mpingo wa Khristu mogwirizana ndi Alilongwe School of Biblical Studies. Alilongwe School of Biblical Studies akupitirizabe kutidziwitsa kuti anatsegula mwayi kwa iwo amene angadzafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. Amene okhala mpingo wa Khristu wamuna orali pa banja kapena ayi, komanso orali ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu mwina ndiyena adziwitseni za uthenga umenewu. Ophunzira amene adzayamba kuphunzira mu chaka cha 2025 mu January kwa zaka ziwiri monga mmene tafotokozera. Ndi yaulere. Malo anga Kamalunje. Yes. Pa tsiku la lero titengereponso mwayi kuti tithandizanaponso pa mafunso ena anthu amene akutifunsa akama zokhudza Baibulo. Chabwino. Monga timanena kuti mwina anthu ali ndi funso zokhudza Baibulo kapena ali ndi phunziro limene angakonde kuti mudzatithandiza zokhudza Baibulo. Yeah. Tsiku la lero ni chinthu chofunikira tikambeponso pa phunziro lina limene lili lofunikiranso lokhudza kumwamba kapena mwina chichewa china ngakhale sali chichewa ndi timangoti heaven. Yeah. Tudziwa kuti tikukamba za malo amene anthu ambiri mwina amakamba. Yeah. Ndipo ndi malo amene kuti mwina umfunse munthu kuti kodi kumwamba ndi ku Jahena upita kuti. Yeah. Ambiri olwana amene azora kumene ndimafuna kupita kumwamba. Ndimafuna zakuti. Ndi malo amene tikamaona mwina m'Baibulo amakhala kuti akufotokoza ndithu kuti ndi malo oneka kuti ndi abwino. Yeah. Koma anthu beti makhala ndi mafunso amene mwina ndinono chinthu chofunika kuti mutithandizepo kugwiritsa ntchito Baibulo kuti Baibulo linakambapo chani pa mafunso ena amene timakhala nawo. Yeah. Tudziwa kunena kuti anthu amene akapezeke kumalo amenewa mayankho amafunso osakakhala nawo. Koma popeza tidakali pa dziko lapansi pano nthawi anthu amakabe mafunso koma kumene kukotani. Monga nthawi zina mwina anthu amakhala ndi mafunso kamakamba za mayiko ena ku America. Kaya kuti kodi umene ukotani zimakhala motani kodi amakhala ndi mafunso amakhala akhalibe nkachithunzithunzi za malo amenewo. Tofuna mutithandizepo zokhudza malo amenewa pa tsiku la lero. Chabwino. Kodi tikati kumwamba anthu funso amene amakhala nawo lokhudza kuti ndi kuti kumeneku malo amenewa ali kuti. Zikomo kwambiri. Makamaka pa nkhani yokhudzana ndi kumwamba. Baibulo munalembedwa ndithu makamaka pa nkhani yokhudza kumwamba. Tikamaona pa Genesis 1 verse 1 timamva ndithu kuti Mulungu pa nthawi imene ankalenga zinthu, chinthu choyambirira Mulungu analenga kumwamba. Ndipo atalenga kumwamba ndi pamene amalenga dziko lapansi. Kusonyeza kuti kumwamba kulipo ndithu. Ndipo tikamati kumwamba ndi mawu osiyanitsa ndi dziko lapansi. Sikuti munthu akakhala mdziko lapansi ndi kuti ali kumwamba. Ayi kumwamba ndi kwina, dziko lapansinso ndi lina. Ndi chifukwa pamene polemba adalemba kuti pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Kusonyeza kuti kumwamba ndi kwina. Yesu asanabwere kudzapereka dongosolo la mmene angatengere anthu kupita nawo kumwamba. Nthawi imene Davide anali mfumu ya Israeli analembapo mawu amene amapezeka pa Masalimo 115 verse 16. Iye amanena kuti kunena za kumwamba ndiko kwa Yehova yekha, koma dziko lapansi Mulungu adalipereka kwa ana a anthu. Ilinso ndi lemba limodzi limene limaonetsa kuti kuli kumwamba kumene kusiyanitsidwa ndi dziko lapansi. Pamene Yesu amanyamuka pa dziko lapansi amanena kuti akupita kumwamba, zimene zikuonetsa ndithu kuti ayi kumwamba kulipo ndithu. Tikamaona m'Baibulo lonse
limatipatsa chiwerengero cha mawu okamba zokhudza kumwamba kuti mpaka na chiwerengero chimafika pafupifupi 582. Chipangano chakale muli malo okwana 327, pamene chipangano chatsopano muli malo okwana 255. Tikaphatikiza malo onsewa alipo 582 amene amakambapo zokhudza kumwamba. Zimene zotsimikizira ndithu kuti kumwamba kulipo. Sanga kukambe kambiri choncho chinthu choti kulibe. Hayi. Moti anthu akamakamba za kumwamba ndiye kuti alukamba za chinthu chimene chilipo ndipo chinthucho nchokhazikika. Koma funso lanu mwafunsa kuti kodi kumwamba ndi kuti? Mwafunsa choncho. Sitingachitutenga ndodo kapena china chake nkulozerana kuti kumwamba tikukamba kunduku. Ayi, Baibulo lili pakati pathu. Lingofuna litithandizepo kuti kumwamba tingakudziwe bwanji. Tiyitepo mwayi makamaka pa nthawi imene Paulo ankafotokozera za munthu wina ngakhale sanamutsimikize kuti ndi ndani. Amakamba zonena kuti ameneyo adatengedwapo kupita kumwamba kwachitatu. Mawu amenewa ali pa 2 Korinto chapter 12 kuyambira verse 2 kuti adakaonako kumwamba kwachitatu. Pokambira za mawu akuti kumwamba kwachitatu pamenepa ndiye kuti akutipatsa chiwerengero chosonyeza kuti ndiye kuti kuli kumwamba kwachiwiri, ndiye kuti anganenenso zoti kumwamba koyamba. Chifukwa sikungakhalepo kumwamba kwachitatu ngati kulibe kwachiwiri, kulibenso koyamba. Choncho pofuna kudziwa kuti nanga kumwamba koyamba kungakhale kuti, buku lopatulika Baibulo likuonetsa kuti limatipatsa yankho la pa Genesis chapter 7. Pa Genesis chapter 7 pamakamba zokhudzana ndi mlengalenga. Ndiye kuti pa verse yake ya 23, Genesis chapter 7 verse 23 akuti, ndipo zinawonongedwa zamoyo zimene zonse zinali pa dziko lapansi, anthu ndi nyama ndi zokwawa ndi mbalame za mlengalenga. Pokamba za mlengalenga ndi kuti ni mbali imodzi kwa ife amene timakutchula kuti kumwamba. Mawu amenewa aliponso pa 1 Tesalonica chapter 4. Buku limene la 1 Tesalonica chapter 4 lufunanso kutitsimikizira zokhudza mmenemu mu mlengalenga. Pa 1 Tesalonica chapter 4 pa verse yake ya tiyamba kuwerenga verse la 13. Akuti koma sitifuna abale kuti mukhale osadziwa za iwo akugona, kuti mungalire monga sotsalawo amene alibe chiyembekezo. Pakuti ngati tikhulupirira kuti Yesu adamwalira nauka, koteronso Mulungu adzatenga pamodzi ndi iwo akugona mwa Yesu. Pakuti ichi tinena kwa inu m'mawu a Ambuye, kuti ife okhala ndi moyo otsalira kufikanso kwa Ambuye sitidzatsogolera ogonawo. Pakuti Ambuye adzatsika kumwamba, mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a mngelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. Pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi Ambuye mu mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Baibulo likutipatsa mwamba moyamba mmene mutitsimikizira kuti tikukamba za mlengalenga. Choncho kumeneku ndi mwamba moyamba. Tikamaona pa buku la Masalimo chapter 19 anakambapo zokhudza kumwamba kumene kumapezeka dzuwa. Kumwamba kumeneku kumene kumapezeka dzuwa ndi kumene kulupitirira mwamba motchedwa mlengalenga. Choncho mwamba mmene mumapezeka dzuwa ndiko kumwamba kumene kumatchedwa kumwamba kwachiwiri. Tsono pamene tikukamba za kumwamba kwachiwiri kumene kumapezeka dzuwa, ndiye kuti pamene tikukamba za kumwamba kwachitatu malinga ndi zolembedwa za pa 2 Korinto chapter 12 ndiye tikukamba za kumene kumakhala Mulungu. Ndikhulupirira kuti kumeneku ndi kumenenso takhala nthawi zonse tikumaphunzira pa Yohane chapter 14. Pa Yohane chapter 14 akulankhula motere. Mtima wanu usavutike, makamaka kuyambira verse 1. Mtima wanu usavutike, mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. M'nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri, ngati sikunali kutero ndikadakuwuzani inu. Pakuti ndipita kukakonzera inu malo. Ndipo ngati ndipita kukakonzera inu malo ndidzabweranso, ndipo ndidzalandira inu kwa ine ndekha, kuti kumene kuli ineko mukakhale inunso. Kumwamba kwachitatu ndi kumene kumapezeka Atate Mulungu. Choncho pamene tikukamba za kumwamba kuti kodi kumwamba ndi kuti,
Baibulo likutionetsera ndithu kuti tikukamba za kumwamba kumene wani tikukamba za mlengalenga maso athu amaona komanso tikukamba za mmwamba mwachiwiri tikukamba za kumene kumapezeka dzuwa komanso pali kumwamba kwachitatu kumene kumapezeka Atate Mulungu wathu. Ndikhulupirira kuti kumene kunso kumene Yesu atamaliza ntchito yonse pa dziko lapansi pano adapita kumeneko chifukwa anatsimikizira ophunzira ake kuti mnyumba ya Atate wanga ndiye kuti kuli malo ambiri otani okhalamo, ndiye ndikupita ndiye kuti kumene Yesu anatani adapita kumene kuli kumwamba kwachitatu. Choncho tikamakamba za kumwamba mosachilozerana ndi ndoto, koma Baibulo lathu litsimikiza kuti pali mlengalenga komanso pali kumene kumakhala dzuwa komanso kuli kumene Mulungu amakhala. Choncho mukafunsa kuti kumwamba ndi kuti tikukamba za kumene. Tiyamikire kwambiri fa anthu mwina amayembekezera kuti ngati mmene timalozera tikati kodi ku Blantyre nkulu ndimaloza ndikolora koma kukhorere kulowewo koma nkhani yaikulu imene tikuyipeza m'Baibulo ndiye kuti kumwamba kulipo komanso si pa dziko lapansi pano. Ndili ngati anthu timalozerana kuti kumwamba tidzakhalapo mpano koma kumwamba kumene Baibulo kukutiuza si pa dziko lapansi pano. Kodi Baibulo inatipasa ithunzi kuti kumwamba kumene kunkotani? Funso labwino. Monga tikudziwa kuti palibe amene anapita kumwamba makamaka pakati pathu. Zalembedwanso m'buku la Yohane chapter 3 mu verse yake ya 13. M'buku la Yohane chapter 3 verse yake ya 13 akuti ndipo kulibe munthu anakwerako kumwamba koma iye wotsikayo kuchokera kumwamba ndiye Mwana wa Munthu wokhala mmwambayo. Ndiye kuti apo akamba zakuti munthu wina aliyense kumwamba sanapiteko koma amene anapitako ndi amene anatsika akukamba za Yesu Khristu ameneyo. Ndi amene anali kumeneko adabwera ndipo atamaliza sanalibenso kuti kupita komweko. Komabe ngakhale kuti ife sitinapiteko, komabe buku lopatulika Baibulo lakhala lilufuna ndithu kuti lingotipatsako chithunzi chabe chamene kumeneko kulili. Tingapezepo mmene potipatsa chithunzi chimenechi buku lopatulika Baibulo tilikuonanso pa Chivumbulutso chapter 21 tiyamba kuwerenga verse yake ya 22. Pa Chivumbulutso chapter 21 verse ya 22 pali maotere: ndipo sindinaona kachisi momwemo pakuti Ambuye Mulungu Wamphamvu Yonse ndi Mwana Wankhosa ndiwo kachisi wake. Verse 23: ndipo pa mzinda sipafunika dzuwa kapena mwezi wakuwalira pakuti ulemerero wa Mulungu uwunikira umenewo ndipo nyali yake ndiye Mwana Wankhosa. 24: ndipo amitundu adzayenda mwakuwunika kwake. Tibwereso pa verse yake ya 26: ndipo adzatenga ulemerero ndi ulemu wa mitundu kulowa nawo momwemo. Buku la Chivumbulutso chapter 21 ambira verse yake ya 22 akutipasako chithunzi chamene kumwamba kulili. Ndi akunena kuti monga mmene ife ku dziko lapansi takhala tumamanga makachisi awa ndi akuti Yohana akuti sinaonepo kachisi omangidwa chotero, koma aonesa kuti amene ali kachisi wathu ndiye Atate komanso Mwana wake Yesu Khristu. Amenewa ndiye kachisi wathu. Komanso aonena kuti mzinda umenewo saunikira dzuwa kapena mwezi kapena china chilichonse, koma amaunikira ulemerero wochokera kwa Atate Mulungu komanso Mwana wake Yesu Khristu. Pa buku limeneli atsimikizanso kuti pa zipata makamaka pa verse yake ya 25 anena kuti pa zipata sipadzakhalanso zotsekedwa. Nanga siku dziko lapansi ngati muzipata mumatsekedwa chifukwa chakuti timateteza mwina adani ndi zina zachinyengo. Koma kumwambako anena kuti kulibe zimenezo. Choncho kungoonetsapo chithunzi chamene kumwamba kulili zili kuonetsa ndithu kuti kumwamba nkwabwino kwambiri potengera ndi mene litifotokozera buku limene lopatulika Baibulo. Timadziwa kuti ngakhale pa dziko lapansi pano kukhala kuti kuli ng'ono komanso kulikulu. Ndiye kuti kulikulu kumaoneka bwino koposa kuli ng'ono. Ndiye tikamakamba zakuti kumwamba kumene kumapezeka Yehova Mulungu, ndiye kuti iyeyo ndi amene analenga kumwamba, analenga dziko lapansi. Nzachidziwikire kuti sitingafanizire kumene kulili kumwamba ndi kufanizira kumene kulili ku dziko lapansi kuno. Koma tizisiyanitsa ngati mmene timachita kuli ng'ono ndi kulikulu. Ndiye kumwamba nkokongola, kumwamba nkwabwino zedi. Kungotchulapo maonekedwe chabe akumwambako. Komanso pamene tipitiriza kudziwa kuti nkotani,
tiyeneranso kuti tidziwe kuti kukachitika zotani. Tikamatenga za moyo wa munthu, tikamakamba za moyo wa munthu tidziwe kuti pa dziko lapansi pano ife anthu timavutika m'matenda, timavutika ndi njala, timavutika ndi kuti nthawi zambiri mapezeka kuti anthu tikufa. Koma kumwambako sikuli monga mmenemo. Mwachitsanzo tikamawerenga pa Chivumbulutso chapter 21 tiyamba kuwerenga verse 4 akuti ndipo adzawapukuta misozi yonse kuyichotsa pamaso pawo, ndipo sipadzakhalanso imfa, ndipo sipadzakhalanso maliro kapena kulira kapena chowawitsa, zoyambazo zapita. Iye wakukhala pa mpando wachifumu anati, taonani ndichita zonse zikhale zatsopano. Ndipo ananena, talemba, pakuti mawu awa ali okhulupirika ndi woona. Munthu amene ali ndi mwayi wopita kumwamba akakhala ndi moyo wosiyanitsidwa ndi moyo umene tinawo pakati pathu. Monga ndanena kuti ife kuno tuzunzika ndi imfa, tuvutika ndi matenda, tuvutika ndi njala, maumphawi komanso maudani. Ndi zimene za nzunza moyo wathu pa dziko lapansi. Ndi apa Yohane akulemba ndithu kunena kuti koma kumwamba zimenezo kulibe. Ngati munthu aluzunzika moyo uno pa dziko lapansi pano, koma adakwanitsa kuchita chifuniro cha Ambuye nkukhala mwa Ambuye, ndiye kuti pa mapeto a moyo uno kutsogoloko adzakhala ndi moyo wa mtendere wonse. Choncho ndi dziko limene anthu likafanana ndi Mulungu. Tikati likafanana ndi Mulungu tutanthauza kuti Mulungu sakufa, ndi Mulungu wamuyaya. Ndiye ipo peza imfa sikakhalapo ndiye kuti ife tikafanana ndi Mulungu. Chifukwa kulibe mavuto komanso tidzakhala ndi moyo wa nthawi zonse ngati mmene Mulungu alili. Izi ndi zina mwa zimene Baibulo limaperekapo chithunzithunzi makamaka zokhudzana ndi mmene kumwamba kulili. Baibulo latipatsa chithunzithunzi chabwino kwambiri chifukwa zoonetsa ndithu kuti ndi malo amtengo wapatali. Ndi malo abwino. Ndi malo amene mpaka timakhala ndi chilakolako kuti tikapezeke kumeneko. Taona ndithu malingana ndi mmene Baibulo latifotokozera. Komanso yachikulu kwambiri chimene taona nchonena kuti Mulungunso ali kuti ali kumeneko. Ndiye kuti tikuona ndithu kuti ndi malo amene ndamtengo wapatali kuposa china chilichonse chimene munthu unachiganizirapo kapena chimene ungakhale nacho pa dziko lapansi pano. Chinanso chosangalatsa nchakuti Baibulo latifotokozera kuti kumeneko kulibe imfa. Imfa yakhala chinthu chimene chatizunza kwambiri pa dziko lapansi pano. Koma tikakalowa kumwamba akunena kuti imfa kulibe, njala kulibe, mazunzo onse amene tingaganizirenso kulibe kumeneko. Ndi mtendere okhaokha malo amenewa. Nthawi zina anthu timakhalabe ndi chidwi zonsezi zaone kuti zilipo ndithu. Koma kuti kukakhalenso kwabwino, kodi Baibulo linatipatsa chithunzithunzi kuti ndizikatha wadziwa kuti awa anali azanga, awa anali amuna anga, awa anali ndani, kapena zikakhala morani. Tikadziwana kumwamba kumeneku. Zikomo kwambiri. Ndimona ngati imenezo iko zokatithandiziranso kuti tikakuone ubwino waukulu kwambiri. Nzoona. Tikatengera pa Luka chapter 16 kuyambira verse 19 paja amakamba za munthu wolemera ndi Lazaro wosauka. Kuti anthu aja ali pa dziko lapansi atamwalira, ndiye kuti kumene analiko anthu aja amadziwana. N'chifukwa chake olemera kuja amanena ndithu kuti si Lazaro, ndiye kuti amamudziwa. Iye samadzidziwa. Chifukwa ngati amadziwa Lazaro, iye samadzidziwa kuti paja tinali morani pakukhala kwathu pa dziko. Ndiye kuti amadziwa kuti uyo ndi Lazaro, inenso ndine munthu ja wachuma. Ndiye kuti zimenezi zitipatsa chithunzithunzi chonena kuti ndiye kuti kumwamba tikakhala ndi mwayi wodziwana. Ndipo ngati pali chinthu china chosangalatsa kwambiri chimene tinene ukachiganizirapo kwambiri ndi chimenechi chofunika kuti tikatani kukadziwana. Sizokozedwa ndife kuti tikadziwana, koma tatengapo chitsanzo cha zimene zidachitika olemerayi ndi Lazaro kuti anthu aja adatani adadziwana, anali malo osiyana koma adadziwana. Tikamona nkhani timapeza kuti mwini chuma uja ataona mbali nayo umene kuti Lazaro anaona kuti kodi uyo si Abrahamu. Amamudziwa kuti ndi Abrahamu. So ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Ndimakhulupirira kuti tikakadziwana tikakhala tikukondwa komabe mbali imodzi mwenanso tiwadandaulira zathu amene sitili nawo kumwamba. Makamaka timadziwa kuti tili nawo anzathu ena amene tikutumikira nawo mpingo wa Ambuye. Mwina nthawi zina make wamwalira, mwina pamaliro pake imene kuti ndiyo ndine tapita,
Wese kuti inu mwalalikira kumudzi, inu mwalalikira kumanda mpingo waimba bwino. Ndiye kupezeka kuti pa nthawi yochukiliro pa chiweruzo munthu uja wapita ku jahena. Ndiye zati msatu ucheni anangoti futa ukalalikira. Ungofuta kuvutika nkuimba. Chomwe chafuta nchani ulaba sabatu kwapemphera ukuyezoipa. Ndiye chifukwa chake pa chiweruzo Yesu anena kuti inu kwayi. Chifukwa chakuti waonekera ndi zinthu ziti ndi zimenezi. Adakangoti futa ndikulaliki. Ungoti futa kuimba pamene pachapo. Koma ayi ndithu amene chawo wapita kuchita iye. Ndiye choncho pafunso lanu loti kodi koma kumene kumwayi wodziwana ulipo ndithu kumene kuti kadziwana ndithu. Chinanso pamene tikukamba za kudziwana sizulu anthawi zoti Baibulo limene liti popeza awa ndikadzi kuti ndi akazi anga ndetu ukakhala banja. Ayi. Koma tikungokamba zodziwana. Awa ndi uje wakuti. Paja Yesu anatsimikiza ndithu kuti kukwatira ndi kukwatiwa ndi imene nthawi yathu ino ili. Koma ikadzangofika Yesu wabwera anthu akufa auka. Ndiye kuti mabanja tapati zatha pamenepa. Udzikangodziwa kuti uyu anali mkazi wanga, uyu anali mwamuna wanga, uyu anali abale anga, uyu anali wakuti koma. Osati kuti banja likakhala posto. Ayi nzoona ndithu zimenezo. Komanso china chimenenso anthu mwina timachitengera ngati chosafunikira kwambiri kapena timachitenga ngati mwachibwana. Tikakamba zoti tikadziwana timafuna tikumbukirenso kuti moyo wa munthu umayambira pati. Ndayi zambiri funa anthu sitidziwa moyo wa munthu pamene umayambira zimatipangitsa kuti mwina zinthu zina tizione ngati zopepuka. Mwachitsanzo moyo wa munthu Baibulo limene limatiphunzitsira limatiuza kunena kuti umayamba pamene mamuna ndi mkazi akumana. Mkazi wazindikira kapena wapeza kuti ndi woyembekezera. Ngakhale mwana asanabadwe koma moyo wa munthu umakhala wayamba kale uli mkati mwa mzimayi uja. Ndiyo tanthauza kuti pamene anthu awiriyo mamuna ndi mkazi apanga chiganizo choti tichotse mwanayi. Ndiye kuti pamene timakhala pamoyo. Ndiye tikapita moyo winawo tikadziwa ndithu zimene zikatipeza ndithu zake. Uyu ndo chamuna apauja. Ndi zimene Mulungu amafunanso kuti mwina tizindikire. Komanso chinanso chimene chili chofunikira kwambiri kuti anthu tikayenera kudziwana kapena ifa pamene tikukamba za kumwamba tikuti tikadziwana tizindikire kuti munthu kuti akalowe kumwamba tizimatengera kuti wamwalira kapena Yesu abwera kudzapeza anthu ena ndi moyo. Nawu chimene chili chinthu chimene timayenera kuti tichikumbukire kwambiri ndi chinthu chonena kuti ngakhale munthu wamwalira pali zinthu zina zimene ifa si chotsa. Susinthika. Umadzidziwa ndithu kuti iwe ndiwe. Umadziwa kuti uyu ndi wakuti ngakhale wamwalira. Chifukwa kuti zimenezo zachoka mwa ife chilango cha Mulungu chikokhala chowawa. Ukalangira chimene sukudziwa kuti chukulangika ndi chani. Ndio tanda zoti ngakhale munthu amwalire akapezeke ku jahena akapezeke ku moyo osatha akakhala ndithu kukumbukira zimene zampangizo kuti akapezeke malamulo. Ndipakete munadzakamba za Luka chapter 16 verse 19 mwini chuma ndi Lazaro. Mukati muone tikayaolenga bwino nkhani chakapeza zoti munthu wachuma sanadandaulebe kuti bwanji ndipezeka kuti. Adavumeleza. Chifana dzori zimene ndimachita nditi pa moyo zazipezeka. Ndio so Lazaro so amadzori kumene kuti ndipezeke kuno chifukwa cha zimene ndimachita nditi yani. Ndio munthu pokalangidwa zikakhala akuzindikira ndithu chimene anapangitsa kuti aonongeke. So tikaona ndithu kumwamba kumeneku tikadziwana. Tikakhala chinthu chomvetsa chisoni kuti anthu munali limodzi pa dziko lapansi pano koma ofika umene chopeza kuti alowera uku. Tikaona buku la Marko chapter 7 verse 13 14 amene paja pali njira ziwiri. Ina yodakana ina yopapatizesi. Chifukwa makudandaula nthawi zonse kuti kaisetsani kuti tikapeze ndifuna ndikachezena ifene ulephera ndiye kulibe. Nditode mtokolo. Zofuna kuti afeso Yesu. Ukuyesesa ndithu. Kumwamba kumeneku tikakhalire limodzi lusovera. Zofunika ndithu kuti kumwamba kumeneku tikakhalire limodzi. Tikuti tikapezeke zitekera moyo wathu umene ukhalira moyo. Tupita kumapeto kwa programu yathu. Mwina popeza tikakamba za kumwamba mukati muone mwina pamaliro pena paliponse pamene anthu timapita. Mwina anthu timakondonena ndithu kuti amene basa akalowa. Amene basa ali kumwamba. Akause mumtendere uyu. Ineyo sinaonepo maliro amene of course timamva kuti maderena zimachitika koma ineyo sinafikepo nkukazionera ndekha kuti pamaliro panena kuti uyu ndiye basa akukapya uyu. Mawu amenewo sinatani bwino. Koma tinamvapo malo ena zimachitika ndithu tinamvapo mwina anaphawa kubaka munthu amene samaita timangomva koma sikweni koma maliro ena aliwonse amene amachitika ayi zimaokonse mumtendere awa zonse zili bwino awa akalowa kumwamba.
kodi amene adzapite kumeneko nditonse ndithu pena zimafuna onetsa ngati yetu zuri tonse tikalowa tani tikafika tikalowa kumeneko. ndithu koma baibulo limatiwuza kuti ni ndani amene akalowe kumwamba kumeneko. Zikomo kwambiri. Poyamba ndidziwitse kuti si onse amene ali ndi ulendo umenewu. Tikamaonapo buku la Mateyu chapter 7 mu verse yake ya 21 pamenepa akunena kuti siyense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye adzalowa mu ufumu wakumwamba, koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Maonera kuti si onse amene adzatchule kwa ine Ambuye Ambuye adzalowa ufumu wakumwamba, koma yekhayo amene amanditchula makuso aluchita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Pamenepa pautsimikiza kuti si onse, koma amene amachita chifuniro cha Mulungu ndi amene akalowe kumeneko. So tingati anthu sachita chifuniro cha Mulungu ndili kumwamba sangakalowe. Chifukwa chake tikaonanso pa Galatiya chapter 5, buku limeneli la Galatiya chapter 5 mu verse yake ya 19 akuti ndipo ntchito za thupi zionekera ndi zodama, chodetsa, kukhumba zonyansa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zotetana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera, mchezo ndi zina zotere. Zimene ndikuchenjezani nazo monga ndachita kuti wakuchitachita zotere sadzalowa ufumu wa Mulungu. Awaso ndi ena amene kumene kusankha kakhale. Ndipo ndipempho lakuti ngati alipo amene tili mu zimenezi ndiye kuti Yesu asanabwere, ndiye kuti dziko lisanafike mapeto, nthawi yotengedwa anthu pita kumene kuisanakwana, anthu afunika zimene achokemo mu zimenezi. Tikati tione verse imeneyi ndi verse imodzi imene mwina sichitofuna zotanthauzira zambiri. Chifukwa mukati muione verse imeneyi yakamba kunena kuti zioneke monga dama, chidetsa, kukhumba zonyansa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zotetana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera, mchezo. Ndi zinthu zoti zowerenga mazikuzipa sizoitofunanso monga munthu angamayione kuti kodi kuledzera Qur'an sangafunse nyanga Qur'an madano Qur'an izo ndi za straightforward. Komano ineyo ndingodziwa kuti kodi ndili mu zimenezi kapena pakuti anthu onse amene ali mu izi kumwamba saka Qur'an. Pa Yohane chapter 3 Nikodimo anauzidwa ndi Yesu kuti ena amene sakalowa ndi amene sakabadwa mwatsopano. Tsono paja tikamati ubadwa mwatsopano mwaphunzira athu akumbukira kalula nthauzira tu zimenezi kuti tikamakamba za kubadwa kwatsopano tunena kubatizidwa monga mamalembo, monga mmene Yesu anabatizidwira m'madzi ambiri kumene kuja ndi kubadwanso kwatsopano. Ndiye Yesu ati ngati munthu sabadwa mwatsopano kumene kusangakataniso sangakalowe ayi. Choncho pafunika anthu amene adamva uthenga wabwino nakhulupirira Mulungu, adabadwa mwatsopano, ali mu mpingo woona, ndipo mmenemo alukhalamo mokhulupirika. Amenewa ndi amene Yesu akabwera adzenera kuwatenga kuti akapereke kumwamba kumene kuja kuli kwabwino kuposa dziko lapansi. Tikati tione pa buku ndikubweza ndi pang'ono pa buku la Galatiya chapter 5 verse 19 ndi verse ya 20 mpaka 21. Ngati pali tchimo limene lero looneka ngati si tchimo ndi lamowa kapena kuledzera. Tapitapo maliro anthu ambiri amene anthu anali chidakwa. Koma mwina anthu akamalankhula kuti uyu ndiye basi bola taimbira nyimbo. Tisaiwale zimene mawu a Mulungu akunena. Pala anthu ambiri amene kumwamba sakalowa. Sikuti Mulungu aleti kukoza kuti anthu asakalowa, koma ifeyo tasankha kuchita zinthu zosemphana ndi mawu a Mulungu. Ndapeza tasankha zimenezo kumwamba sitikalowa. Mulungu ali ngati mmene amakhalira mphunzitsi wabwino. Mphunzitsi wabwino amafunira ana akhoze kuti awapatsira ichi. Koma ngati mwana uja wasankha ulakwa, mphunzitsi ngatani amapereka bekesi. Chifukwa zimene mwanayo watani wasankha. Ndiye Mulungunso ndi Mulungu wabwino. Amatiuza kuti izi musachite, muchite izi. Ndiye kuti pamene pa Mulungu anaonetsa kukhala mphunzitsi wabwino. Ndiye kuti ife ngati tifuna kukalowa kumwamba, ndiye kuti tizipewa zimene ati tisachite, ndipo tichite zimene ati tichite. Ndiye ngati zimenezo zoti munthu ngati asankha kusachita, ndiye si Mulungu amene wakonza kuti munthu chakondonge. Iyayi tiyamikire kwambiri chifukwa paphunzironso limeneli mwatithandizira kwambiri zokhudza kumwamba. Mwatilimbikitsanso kuti tiyenera kuti tipitirize kuchita chifuniro cha Mulungu kuti tikalowe. Mulungu anakonza kuti tonse tikalowe, koma ifeyo tikusankha kuti tisakalowe ifati kuchita zinthu zosemphana ndi Mulungu umene anakonzera. Situdziwa zathu inomvera taona zokhudza kumwamba. Kodi kumwamba kumeneko
inu mukadziona malingana ndi zintchito zanu mukhoza kukalowa. Koma ngati simungakalowe simuona kuti ndi nthawi yabwino kuti muchitepo kanthu. Tiye tichitepo kanthu kuti kumwamba kumeneku tikathe kulowa. Mwina muli ndi funso komanso ndi manga komanso muli ndi phunziro limene mungakonze kuti lidzaphunzitse pa nthawi ina pa pologalamu ino. Pamapeto tipereka nambala, gwiritsani ntchito nambala imeneyo mutha kutifunsa komanso tikhoza kutumiziranso phunziro mutomvera pa nthawi yanu. Komanso maphunziro athu ambiri ali pa tsamba lathu la YouTube mungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies mudzapeza maphunziro amenewa komanso ena ambiri othandiza moyo wanu. Pa pologalamu yathu ya tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, mmodzi mwa memba la mpingo wa Khristu kuchokera ku Area 36 ku Lilongwe, komanso Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Nsanduliza. kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona